Heraîlok di vi derê. Ehlen we sehlen carek ecer. Elmê dikim hîro Xwedêkê şoriko nû bi me dê, şoriko teze bi me dê, em bi hevdu re bielmin, em ke şebê Xwedê, ke miletê Xwedê. Û berî ez waaz dest pê bikim jî ez dixwazim ez bêjim em mê dikin ji miletê me ê Rojava re me 20 di vê heftê de çiqas eşxas hatin kuştin bi sebeb dijmanliqiyê ê çê dibê bi ser mentiqê Şehbe de û Hesekê û Qamişlê û Tirrifa de û me dîn çiqas eşxasin hene, malbetin hene, eleqê xwe bi korê siyasî re tine ne, eleqê xwe bi vê tişt re tine ne, lekên temen pir mezin de. Em aîle nas dikin, aîlen hene nêzîk in, dêk û bavik çûn. Dêk û bavik bi hevdu re û qişkekî gêndî ye. Ji ber wê em lê dikin Xwedê bavkê me li ezmana Yesu'a el-Mesîh ew hat got, Ez hatim heyatekî nû bedim. Em lê dikim Yesu'a el-Mesîh wê birînê derman bike û miletê me xelas bike ji her bindestîkê û ji her dijmanliqîkê. Emîn? Emîn? Emîn, emîn. Wek ji destpêkê salê de eşxasê ê ecer hîro tine tu li vi derê ye. Ew eşxasê ecer li me sêr dike. Mumkîn tu ew car li me sêr dike. Bes ez dixwazim ez te re bêm em çi dixwînin û em ji ku derê dixwînin. Okey? Paşê em ê biftilin Hizqiyel. Ji destpêkê salê de me xwest em sekin çi di Kîtaba Pîroz de heye. Em herin Tewrat, em herin Zebûr, bîme eno 90% ji miletê Kurd Kitabê Pîroz nexwendine. Me xwest em herin Tekwîn, em sekin çi ye Tekwîn? Em herin sekin ê şerîet Xwedê çû da Mûse, kê yozmîş kir, kijan terîqê hat yozmîş kir, paşê em hatin Zebûr, me ser pêxember Dawûd deng kir û paşê me ser Suleyman lawê Dawûd deng kir û me ser kir ê heykel, ê perestgeh bi çi tonî çêkirin, bi çi tonî tesîs bî, kê tesîs kir, kijan sal, bi me re hano gotin, eceb duxrî ye, eceb rast e, xweş e em bi xwe sekin, em bi xwe bi pê kefin, em bi xwe bixwînin. Emîn? Û me ser pêxemberên heye, pêxemberên mezin hene, yanî nirînê gêndiyo, rûyê gêndiyo pir mezin bîn û Xwedê van eşxasno îxtiyar kirin ji nav miletê Îsraîl û Xwedê hev eşxasno bi quwet îstixdam kirin, xweş e em ser gêndiyo zanibin vê qiset ne xêrî ne hat yozmîşkirin, lê hat yozmîşkirin manê ez û tu vo jê bielmin. Ji ber wê em mihtoc Xwedê ne, ne Xwedê mihtoc me ye. Ji ber wê Kitabê Pîroz şûrê Xwedê ji însên re ye. Şûrê Xwedê ji me re ye. Vê şûr hat yozmîşkirin manê min û te vo. Emîn? Lûmê ew te dibêjin tefaul be şûrê Xwedê re. Wextê tiştek dibêje ne bi min re dibe, ne bi te bi me giya re. Emîn? Em gihîştin Pêxember Hizqiyel. Heftê çûnî birokî me hêvdar deng kir ser merefê Êrmiya, me ser pêxember Êrmiya te tecîh dikim tu biftilê silsilê, tu biftilê trênê ji destpêkê tekwîn do em gihîştin pêxember Hizqiyel. Emîn? Emîn kitobê te bi te ro bê. Emîn te eskerek hozir bê. Emîn qelemê te bi dest te do bê. Emîn heta tu hoz vê tiştê ê qusûr av ke dihû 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 pêr me çi xor me ji bîr kir. Mumkin tu heftê çûnî tu li vi derê bî tu dibê hêvdar me re sêrmiya deng kir. Hêvdar bî? Sîsnîhot bî. No, hemû dê bî. Erê la enî dexit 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 me roj bîr dike. Ji ber wê xweş e ê şûrê Xwedê bi te re bê, kitobê te xas bê, pirtûkê te xas bê û tu ser gindi yazmîş kê. Okey tu ser gindi binivsînê manê tu hifz kê. Manê tu şoş nekê. Emîn? Emîn, emîn. Em gihîştin Hizqiyel. Kesek heye pêxemberekî mezin. Wextê ez dibêjim pêxemberekî mezin, dawêgên di mezin bî, nirînêgên di, rûyêgên di mezin bî û Kîtab Muqedes di peymanê kevin de ji me re ser vê şexs xeber didê. Ez sîqet dikim wextê em kê qisetê vê şexs bixwînin, Xwedê her kesek ji me ekê tişt ber wî bielmîn. Ekê tişt ber wî bielmînê. Emîn? Emîn. Ji ber wê wextê ez ser Hizqiyel deng dikim, berî giyo gerek tu zanibê, Hizqiyel şexsek bî ji miletê Îsraîl bî û Hizqiyel kehin bî. Kehin, ez difikirim bi kurmancî fusha dibên keşîş yanî. Ha? Xelas hewa, keşîş. Hizqiyel keşîş bî yanî kehin bî û Hizqiyel sebî bî. Hûn zanin çi sebî bî? Min diho kesekî luxetê kurdî ano bi dil ano zanê min jê pirs kir. Min got xuletî. Ez dixwazim vê şor zanibim sebî min jê re pir min jê re pir muradêf dîtin bes ne wanokî bî. Min got koçber bîn got na. Got heger gotibê koçber bîn bi kurdî yanê belo bîn. Bes miletê Îsraîl ne koçber bî miletê Îsraîl sebî bî. Çi yanê sebî bî? Yanê bindest bî ket binî ubûdiyê. Ji ber wê got heger gitkê bi luxetê kurdî bibe, bi luxetê kurdî manê gênda makin didiyê. Tê bêjê çi? Tê bêjê miletê Îsraîl dîlgirtin bûn. Baş e? Baş e. Emîn. Ew got dibê gi vê şor te hernatê ti kanê bê ino şorekirin, şorekirin kin. Wah! Miletê zimanê me xweş e ho. Bes em wekî qurbet em erebî û kurdî. Xwedê bi me re hurr bike. Emîn. Ji ber wê wextê miletê Îsraîl sebî bî, çû Babil, Hizqiyel kesek ji nav wan eşxas nabîn. Û heftê çûnî di merasê Êrmîya de çêrê vê tişt bîn. Got, Bi sebebê gunehkarbûnê, bi sebebê ê ef'al ew hertaqat yanî îbadet weseniyê çêbî, Xwedê semh kir miletê Îsraîl di bindestiyê kefe û here Babil. Û wextê çûn Babil, wextê çûn Babil, van eşxasna yanî di bindest bîn. Yanî gendîyo girtin û haydê yala tişê me de. Ku derê? Babil. Ji malê xwe derkefe, ji nav aîlê xwe derkefe, tu vê hise, tu vê ru'yeye te ebd e. Tu kê herî Babil. Û ji nav van xelkno gî kes dike bî novî gende Hizqiyel. Emîn. Û wextê Hizqiyel çû Babil, wextê Hizqiyel çû Babil, Kitab Muqedes ji me re xeber dide, dibê rojek ji roja pêxember Hizqiyel li ber ovekê ew li ber nehrekê li mentiqê Babil, li bajarê Babil rûniştibî û navê wê ov ew lê mişt çi bî? Nehir Xabûr. Okey, avê Xabûr. Birê Hemûdê tu ji ku dixwînê? Ez ji Îshah yek ez ayet yek dixwînim. Dibêje di Kene fî sine eselesîn di salê 30 do dibê di mihê çarê do dibêje û ez seke Hizqiyel manê tu zanibê kê vê sifir yozmîş kir? Pêxember Hizqiyel vê sifir yozmîş kir. Wextê deyn dike dibêje ez dibêjim û ez çêrokê xwe xeber didim. Dibêje di salê 30 de wextê el cem nehir Xabûr bîm, cem avê Xabûr bîm, min dî ezman vebî û min nirîn dî, Xwedê nirîn pêş min kir. A. Ez difikirîm. Min got Hizqiyel, Hizqiyel sebî bî, çû. Û di binî êşekê de, di binî ebûdiyê de, okey? Heta Xwedê konê eşxasna veqetînê, hilbijêrê, okey? Veqetînê ji xwe re, ji nefs vê ciyê zulmetê tê de dibe? Erê. Erê. Xwedê Hizqiyel veqetand ji xwe re, ke pêxember ji xwe re, ji ortê êşekê de. No zêha. Heger gi umam hebû, Hizqiyel çûbî novî xwe li wir sercirandibî. Gî. No zêha. Carek cara dibêje el cem nehir xebûr rûniştime, pol vedaye. Xwedê got, Hizqiyel, rabe ez te îxtiyar dikim, ez kê şorê xwe bi te dim, manê kê? Manê miletê te. Min tu veqetand, manê tu çi bê? Tu dengê min bê di nav miletê xwe de. Hizqiyel miletê te mihtacî tu şorê min bi nav miletê xwe gînê. Emîn? Ji ber wê gerek em rind zanibin li Babil li cem Nehir Xebûr Xwedê Hizqiyel dawê Hizqiyel jê re hat. Di hundir êşekê de mumkin eşxasê ê çûn Heleb û eşxasê ê çûn Efrîn û eşxasên hene çûn Kobanê û Hesekê mumkin tu vê sibê tu pêl hesê tu westiye hîî kêşko ez dêra kurdî bamo û kêşko wê ededê mezin ez hatime vi derê gî dua île tune. Ez dixwazim ez ji te re bêjim Xwedê Hizqiyel tek veqetan û got bi te ekê Babil bihezîne. Manê çi? Metirse ez kê bi te re bim Û tiştê te kê denkê ne gotinê te ye Hizqiyel, gotinê min e. Ez kê şorê xwe di hundir te kim. Û her kes li te binirê, her kes li te binirê, ê ni'met di çavê te de bibînê. Bibêje emîn. Emîn, emîn. Ji ber wê xwek birokê min gerek em rind zanibin Sifir Hizqiyel, pêxember Hizqiyel yozmîş kir û di wê çoxê de, di wê zemanî de kîjan pêxember hebî? Irmiya û Daniel. Okey? Gerek em vê tişt ji bîr nekin. Pêxember Irmiya hebî, pêxember Daniel hebî. Okey. Kîjan sal Hizqiyel vê sifir yozmîş kir? Teqrîben, teqrîben salê 593 berî mîlad. Dawê Xwedê ji Hizqiyel re hat salê 593 berî mîlad. Umrê Hizqiyel si salî bî wextê Xwedê ginde dawet kir. Si salî bî, bi tenê bî li ber ovekê lê miş derê û Xwedê Hizqiyel veqetan. Wîn zanin Xwedê leqeb nov, novekî ecer, novekî ecer wek novê herekî, novê novkî herekî li Hizqiyel kir. Got, Hizqiyel, ez kê te îxtiyar kim û ez kê novekî ecer bi te dim û herkî te bi vê nov fikirî ji tê tu zanibê hewiyê te, tezkirtê te çi ye ji miletê te re. Got, Ez kê te çi kim? Ce'eltuke reqîben. Okey, te herê ayet sisê, îshahê sê, sorry. Ayet 2 û 7. Em negihiştin îshah sê der bikin. Ok, me hîn îshah yek day nekirî. Esîs nîyo got, saetek muqeddîme, sê saetê din. Okey. Di îshahê sisiyê de, ayet 2 û 7, dibêje, Ya ibne Adem, Min te kir reqîb ji malê Îsraîl re. Şûrê min bibîse ji devê min û here vê gotin bi kê gîne? Bi miletê xwe gîne. Bes ez dixwazim ez te re bêjim. Di berê de, berê de teyarê ê dirûm tune bî, ê keşfê. Vê wîn rrrr em serrayne pê mohoke hevû tune bî. Di qebaîlo de ew di memleko de kesik hebî li ser sînor disekinî. Dinirî. Li vî gende çi ye? Li vî gende reqîb e. Reqîb gerek kesekî sahî be, şidî be, nirînê wî rind be, emîn be, okey xêr e. Li enî ê di kesid li jêr hêviyê gende û umîdiyê gende gî bi wî ye. Karê reqîb çi ye? Heger ji dûr de dî Nirînik dî ne rind e ne baş e, gerek bibêje çi? Gerek bibêje xeter li ser me heye. Gerek wîn sahî bin, tişt ne baş tê. Okey? Gerek bi hîvarî çi bike? Gerek sahî bê, bibîsê, temyîz ke. Temyîz ke hev dengê çi ye. Texeyel ke Xwedê be Şe'ya ro dibêje ez Şe'ya mumkin tu vê umûdiye, tu miriye hindir xwe do, tu sor e, tu qalibik bûzê ye, tu berf e, tu difikirê ê ez nehatim û Babêl ez ê niko bi kehên bom li bajarê xwe. Kincê kehên min ê li xwe kirin û xelkê bo to cem min ê bû goto ebûne, keşîş, ez hatim ner cem xebûr ê pol vedaye ê ya Rab û emrê xwe bûye si sal tu zanê û di şerîetê Yahûdî de di emrê si saliyê de gerek kehên bê hevo xelas eno wextê xwe ye di wê ortê de dawê jê rat ez şe'ya Hizqiyel tikê ne bi keşîş bê tikê ne bi kehên bê tikê bi reqîb bê. Tikê bi reqîb bê ji miletê xwe re. Tikê gotinê min rokê û here dînê nov miletê xwe. Û ne bes wano. Tikê bi reqîb bê, tikê li nov miletê xwe bigerê û binirê. Heger gi tişt heye ne gor dilê min, gerek tu çi bike? Tu înzar kê. Tu bibêjê vê tişt di nov me de ne gor gotinê xwe de ye. Tu reqîb bê, tu sahîb bê. Xokê min, birakê min, hîro heta dixwazim ez te re bêjim, emîn tu reqîb bê di malê xwe de. Emîn berî ji malê te de dest pê bike. Tu reqîb bê di malê xwe de tu semeh neke tişt dervoy şûrê Xwedê di hundir malê te de hebe. Yanî heger gi te dî lo wê te xeber û bi hevdor dibêjin gerek tu reqîb bê tu binirê û tu bêjê em semeh nakin di malê me de xeber hebe. Em semeh nakin di malê me de fîlcan hebe. Em semeh nakin di malê me de pîşê qîz û lo em ji navê jêr de deng kin. Te reqîb be û exas kî? Exas bovik. Dêk bon qîzke dike ya ya bintil ya nizom çîke ya filone. Molê me moleko pîroz e, molê me na. Tu reqîb bê ber guh ji molê xwe re. Heger ku tu ne reqîb bê ji molê xwe re, ji cîrano re, biftil molê xwe çêke paşê here molê cîrano. Pisxoltî me çûye huretê çêkê mol xerobî. Saet dewya kin hîn qiçik nehatine mol. Tu li ku bî wela el filan derê bîm. Bes molê te her tişt nîzam, nîzam, îman gi çi bê ji hundir aîlê de dest pê dike. Me çi fêde dî heger gi me kolê meselen ê Birokî me Hemûdê tê foy pir weaz dike pir dengkirinê te xweş e Hemûdê bes uzrê te tu çîçkê dirêjê dê heqî te ye. Elmuhim min weaz kir weaz kir ê û suretî îmanê li kulfetê min bêlin nokê. Birê Hemûdê te çi fêde dî gi tu reqîb bê di kinîseyê de tu ne reqîb e li molê xwe. Tu berî giyo berî tu me weaz ke her molê xwe. Ay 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 ay. Ay şorê Xwedê çi xwe giran bî ji Eşe'ya re. Seniye sa. Seniye sa. Hîn Eşe'ya ibn Amos di fikrê min de. Okey. Hizqiyal. Emîn. Bêlî emîn sahîn. Halleluya. Emîn? Emîn emîn. Xwek birokê min wextê tu sifir Hizqiyal tu dibînê sifir Hizqiyal sifrekî nebewî ye. Sifrekî nebewî ye û Hizqiyal ji pêxember ê mezin in. Bi mucmel, giştî, sifir Hizqiyal Xwedê bi rêkekê bi Hizqiyal re deng kir, bi xîlalê nirîn, bi xîlalê ayet û bi xîlalê ehlam, xewn. Carno heye Xwedê Hizqiyal dike xew û tişt pêşê dike dibêje vê sûret binire tê vê sûret bibe nov miletê xwe. Ew vê sûret binire nefs vê sûret ekê were nov miletê te. Xelkê me Kurdistanê dibên resm ne sûret. Resme. Vê resme bigir, vê resmê îlahî bigire, wextê tu vê resmê tu dibîne zanibe çikê were serê milet. Emîn. Xwedê vêr deng kir bi xilalê nirîn, bi xilalê ehlam. Û ez naka çi dikim? Ez naka muqeddîmê ji sifir Hizqiya re çê dikim û heta bes îsahê 20 em kê deng kin. Çimkî Hizqiyel teqrîben 48 îshah in. Û Hizqiyel berekoko pir mezin di sifir Hizqiyel de heye. Hedefê me em bielmin, hedefê me ne em xwe ser çekin. Wele min 50 carî sifir Hizqiyel xwendiye û min xelos kiriye. Û te çi jê fehm kiriye? Ne tiştek. Çi fêde heye? Çi fêde heye te 100 car xwend û tu neêşî? Çi fêde heye te 100 car xwend û gotinê Hizqiyel di heyatê te de tune bî? Emîn? Emîn. Ji ber wê wextê tu sifir Hizqiyel bi mucmel am tu dixwînê, Xwedê laqebekê li Hizqiyel dike ya ibne Adam. Benî Odom. Bi kurmancî Benî Odom. Xeyr kin wek bavik bilê ridayê dike Hizqiyel Xwedê ke ban Hizqiyel ke Benî Odom. Hizqiyel Benî Odom texeyel ke di 48 îshaha de çend caro vê leqeb hat zikrandin 90 carî. Û remzike ji remzê tewadu'a re. Texeyel ke yanî Xwedê bi Hizqiyel re bigoto Eyyuhel Reqîb. Ê ew ê vê re çêbû. A bes xelkê vêr digot eyyuhel reqîb. Bes wextê dihot cem Xwedê Benî Odom. Em jî wane em xizmetkor. Tu dibînê tu tê cem Ax Hemûdê Hebîbî Ax Hemûdê. Bes wextê em derin cem Xwedê Xwedê ey Benî Odom tu dûr Ey Benî Odom te xêr bê mewduak. Ey Benî Odom hoş xwe hebe. Pişê Xwedê çi ritbe heye û çi ew heye gîdo tê pişê ginde. Emîn? Emîn, emîn. Dawê Hizqiyel giştik ji Îsahê yekê û heta toliyê dawiyê dawê Hizqiyel giştik xizmetê wî 22 sal li ber xwe da. 22 sal. Emîn? Ji ber wê tu dibînê ji Îsahê yekê teqsîmê ê sifir ji Îsahê yekê heta Îsahê siyê Gi te sifir Hizqiyel tu dixwînê, tu dibînê çû Xwedê Hizqiyel dawet kir. Dawê ruhî. Ji Hizqiyel re çi bû? Sehê yekê heta sehê siyê. Bi çi tûnî? Çû Xwedê bi Hizqiyel re deng kir, çû Xwedê Hizqiyel hilbijart, veqetand ji xwe re, tu ji Îsahê yekê heta siyê. Ji Îsahê çarê heta 24 Xwedê xiyan dike ji Hizqiyel re çi uqûbe ew çi êşek bi sebebê gunehkorbûnê milet, bi sebebê îbadet û weseniyê ekê wer ser serî milet. Ji Îsahê 25 heta 32 Xwedê bi Hizqiyel fehmê Hizqiyel dike, dibêje Hizqiyel ez kê ne bes êşek wînim ser serî milet, lê ez kê êşek wînim ser serî ummetin hene, xelkin hene derdorî miletê Îsraîl ê muaşeret redî'a tufsid exlaq ceyîde ê bi miletê Îsraîl re vedon ekê wan jî çi bikim? Îdo nekim. Îsahê 25 heta 32 û ji 33 heta 48 Reca heye û mûdîk ecar heye, Hizqiyel, Xwedê bi Hizqiyel re dibêje, Çû vê miletkê biftilê erdê xwe û heger gi dilê wan bi min re duxribe, ez ê jê re bi bavik bim û hewnayê ji min re bi milet bin. Hevo reca, dawê. Emîn? Tu dibînê di sifir Hizqiyel giştekî giştekî de navê Xwedêyî pîroz Bi çi meşhûr e, bi çi tê naskirin? Her carê Xwedê Hizqiyel çêr Xwedê dike dibêje, Xwedê deng kir dibêje, Hekeze qale eseyid errab. Hekeze qale eseyid errab. Yanî wextê Hizqiyel kê terîf kê ew bi naskirin bidê Xwedê dibêje hono got eseyid errab. Xwedê erd û ezmên honokî got. Di sifir Hizqiyel gî do 122 car hat zikirandin. Vê nov, hekeza qala Seyid Rab, yanî her mumkin her îsahê do te bibînî. 122 car hat zikrandin. Wextê tu sifir Hizqiyel tu dixwînê, tu kê tiştna tê de bibînê, heger gi te Kîtab Muqedes, pirtûka pîroz te xwendiye, tê pê bihesê. Bes gi ewel car tu dixwînê, tu nabînê vê sûret. Heger gi tu çêrok gî diye, te kitabê pîroz te xwendiye, wextê tu sifir Hizqiyel tu dixwînê, tê vê sûret bibînê. Bes heger gi te caran nexwendiye, tu nabînê. Meselen wekî çi? Tu wextê tu Hizqiyel dixwînê meselen Hizqiyel îshahê ê 34 û 37 de îbarek heye ew ayetek heye Xwedê dibêje, bi gendiyar dibêje, Ez ê ji we re Xwedê bim û wîn ê ji min re çi bin? Milet bin. Okey? Ez ê Xwedê we bim û wîn ê ji min re bi milet bin. Wextê çi? Wextê wîn hundir dilê xwe de wîn vegerin şorê min, wîn îman kin. Wîn zanin di peymanê ecar de piştî hoqo sol Yesû el-Mesîh hat di Korinthos ê du de îsahê şeşê ayet 26 nefs vê tişt dibêje. Korinthos, eşxasê yozmîş dikin, di Korinthos ê duduyê de îsahê şeşê ayet 26 nefs û kî vê tişt dibêje? Îbraniyîn 8 ayet 10. Peymanê nû, peymana ecer. Nefs vê tişt dibêje. Û Xwedê tişt heye, ayetek heye di sifir Hizqiyel de, Xwedê vê ayet di sifir Hizqiyel de we dibe, piştî hoqo sol tu darê tu dibînê êxir sifir ew êxir pirtûk, sifir Ru'ya, Yuhenna, te ro dibêje di Hizqiyel 20 de û Hizqiyel 36 de tu dibînê Xwedê dibêje we navê min nicis kir. We navê min xera kir. Wî zanin we navê min xera kir li ku der de? We navê min qirêj kir, we xera kir, we nicis kir. Di ku der de? Li pîşê umem id din, pîşê xelk id din. Tu dibînê di Ru'ya di du de ayet 24 nefs vê tişt we dibe. Havo sifir Hizqiyel wekî motorekê, muherrikê te diye gî dîşle ne ha. Em gî dîşlê ve dikin manê em ji hevdu fehm kin. Gî komkirî bê em nikarin jê fehm kin. Okey em nixwe ji hevdu difertînin. Heger gi te min re bêje te bêje ax Hemûdê di vê sifir de di vê sifirê Hizqiyel de sûretin hene ji Yesûa el-Mesîh re ez ê bi te re bêjim ekîd. Meselen heger gi te herê sahê yekê bixwînê wezêna ku bixwînim remzin hene ew sûretin hene musteqbelî ne ji Yesûa el-Mesîh re. Meselen leqebek heye navê Xwedê dibêje El-Calis alel Arş. Wextê tu Sifr Ru'ya bixwînê tê zanibê El-Calis Alel Arş ser kê deyn dike. Meselen di Îsahê 21 de dibêje ser Xwedê dibêje Ellezî lehul hukm ê ê hukm, qeda bi dest gindi de ye. Wextê tu derê peymanê nû dixwînê tu zanê ser kê deyn dike. Û ne bes wano, di Hizqiyel 41 de Gite 41 dixwînê dibêje El Esed el xaric min sibti Yehuweze. Ê şêr ê dertê ji nov milet ê Yehuweze. El Melik el Muntasir. Wano ku ternîmê digot ez nizanim ke tu manesê ternîmê tu zanê lê tu nizanê bes te digot Yesû el Mesîh ew şêr ê derdikefê ê potşe derdikefê ji sibit ê Yehuweze ji ê milet ê Yehuweze. Te digot Tu tenkê te hêja ye, tu vekê herd hevt mûra ye. Ente wehdek mustehiq en tefteh xutûm es-seb'a. Di Sifr Ru'ya de. Emîn? Ev ji ber wê muhim em şûrê Xwedê zanibin. Lenî heta ternîma tê yozmîşkirin ser şûrê Xwedê. Emîn? Emîn. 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 Êxir ayet tu dibînê di 48 de. Navê Xwedê hatiye zekrandin, navê Xwedê bi luxetê Ibrî Yehwa Şemma. Er-Rebbu hunake. Er-Rebbu hunake. Hev jî remzik e, ez kêm meskenê xwe rokim û dînov nov miletê xwe. Yehwa Şemma. Er-Rebbu hunake. Emîn? Emîn, emîn. Wîn ecizî ne? Kam çepkê ji Xwedî mer lê xin, him ji Xwedê re. Emîn Xwedê me çiqas pîroz e. Emîn Xwedê me çiqas qenc e. Emîn Xwedê me çiqas ji me hez dike. Emîn. Ji kerema we bê biftil îsahiyek. Ez ji xwe sê li me sêr dikin, te tezciya dikim Kitab Muqeddes pîşê te bê. Manê tu zanibî em ji ku derê dixwînin, em gihîştin li ku derê. Tu dibînê di îsaheyê yekê de ayet sisê dibêje Sara kelamu Rab ila Hizqiyel el kahin. Û tu di vir de dibînê Hizqiyel çi bî? Kahin bî. Ibnu Buzî fi ardul Kildanîn inde nehr Xabûr ve kanet aleyhi hunake yed Rab. Ci, mentiqe, location, ê coxrafî ji me re xeber dê, dibêje Hizqiyel kî bî û li ku derê bî û nirîn dî. Elê fikir wextê tu derê tu saheyê yekê dixwînê Hizqiyel nirîn dî nirîneko ecîb dî. Hizqiyel vê nirîn dî xwest ji me re çi bike? Ji me re wesif ke. Meselen xwek birokê min heger gi tu sûretkê bibînê tu meşhedekê bibînê meselen şexsek heye mumkin me sêr dike jî. Ez dibêm cîdar sot çû bî dibê ku fump. Her yek bi tonkî şerh dike. Yek bi zump, yek bi nizam çi bî. Her yek tu jiyozmîş ke te bêje meşairê te çi bî, ma yeke ho suret yeke, bes her yekê bi çi çavdî yek yozmîş ke. Hizqiyel xwest vê nirîn yozmîş ke. Ge te sifir Hizqiyel tu sahê yekê dixwînê tu dibînê Hizqiyel nirîn dî û erşê Xwedê dî. Li Babil, li cem Nahir Xabûr, dibêje min dî ezmon vebî û Xwedê li ser erşê xwe bon min kir got, Ya ibne Adem. Ya ibne Ya ibne Adem. Ê sahê tu diyê, tu dibînê dawê Hizqiyel çi ye? Dibêje, Feqale lî ya ibne Adem, qum, robe ser xwe, Robe ser xwe ya Hizqiyel, ez kê bi te ro deng kim, feetekellem me'ak. Aya didu, Hizqiyel dibêje û ez robîm ser xwe, okey. Please, please vê ji kerema we bê vê vê niqte min ro terkîz ke. Hizqiyel wextê erşê Xwedê dî çi bî kop sist bîn. Alo. Wî miro ne? Hizqiyel wextê erşê Xwedê dî kop sist bî, nemol nemol pê bisekinê. Mumkin berî wê berî wê bi çîşkê digot, Ê! El erdê xwe bimo, ekê bi kehên bimo û min kê Xwedê xizmet kiro û filon bikiro filon bikiro filon bikiro. Ez şexsiyen, ez şexsiyen wextê ez sifir Hizqiyel dixwînim di hindir min de nû'ek ji nû'î ru'b çêdibe. Hizqiyel bi tûnî wesif dike dibê me erşê Xwedê dî. Her carna em we xas bi mu'minîn. Ê Yesû mihebbe ye. Bes mihebbe ye Yesû? Ne qudûs e, ne adil e, ne pîroz e, bes mihebbe ye. Hizqiyel ji me re xeber dê, dê saheyekê de dibê pîrozbûnê min dî û beha ê min dî û celaletê Xwedê û ezemetê Xwedê. Tu dibînî Hizqiyel saheyekê de hindo dibê bi çi tûnî wesif kê. Dibêje wextê min vê tişt dî ku wê min sist bûyîn. Ortix nemo el ser lingê xwe bisekinim. Marîfê min do ket erdê, ritbê min do ket erdê, hev çitil ezemet e min dî. Oya didi, dibêje, bi min re got, Hizqiyel, re bi ser lingê xwe bisekin. Ela fikre. Binere, wextê dawê ji Hizqiyel re hat, Hizqiyel nikonî ser lingê xwe bisekiniya. Xwedê çi kir? Ruhê Pîroz jê şûn, ket bedenê Hizqiyel. Bi quwetê Rihê Pîroz Hizqiyel li pê sekinî. Robe, ez kê çi bikim? Ez kê bi te re deng kim. Binir, binir, binir. Hevo lehût ê hemû dê bereket e. Hevo ê nirînê min şexsê okey. Xidew ki be bil behr. Ne derûrî tu bi min re bê. Sek sek e, Xwedê, şexsê Xwedê bi Hizqiyel re deng kir. Dûrê Xwedê vê re deng kir. Okey. Dûrê Rihê Pîroz Hizqiyel ro kir li pê sekinon û ez kê çi bikim? Ez kê gotinê xwe bi te de. Tu sûretê Bav dibîne, sûretê Ruhê Pîroz dibîne, tu serê lawê Xwedê dibîne, ê peyvê Xwedê. El-Kelîme. Hizqiyel rabe, ez kevta re deng kim, dibêje we eqamanî ala qedemeyî fesema'tu el-mutekellim maî. Ruhê Pîroz min rakir û ez pîşê erşê wî sekinîm, bi min re got, Rabe Hizqiyel, ayet sisê, rabe Hizqiyel, ez kê te bişînim île nov ummet ku pozbilind, umme mutemerrîde. Û vê ummeto kî ye ya Hizqiyel? Meqhere, vê ummeto ummetê te ye. Ummetê ê tu nov gindiyo do Daîşê. Ummetê kê? Ummetê Îsraîl e. Ê wîn koçber bîn, wîn sebî bîn, wîn hatin ku derê, wîn hatil Babel. Min ne bes weno, ayet çor dibêje, Qiçki di wan, yanî hevna şe'bnî dil û serhişk in. Gilgilê, Xwedê zanê berî Hizqiyel here. Xwedê new'iyê ê milet zanê berî Hizqiyel here bi gêndiya denkê. Paşê dibêje, dibêje ez kê te bişînim nov miletê te bes Hizqiyel ayet 5 de dibêje Hum în sema'u we în imtena'u li'ennehum beyt mutemerrid fe innehum ya'lemûne enne nebiyyen kâne beynehum. Ehebba. Okey. Xwedê şorê xwe do Hezqiyel û got, Şe'bê tikê herê nov gêndiyo, mumkin ji te nebîsê û nobîsê. Mumkin tirqê xwe bi te bikin. Mumkin bibin gulê Hezqiyel ne, li Orşelîme ne bû kahin, hot vir bû kahin serê me. Bin binir, dibêje tu derê û ekê ji te qebûl nakin. Bes ez dixwazim ez te re bêjim, heger gibîst û nebîst, şorê min bibe. Wî zanin 20 û ne 20 çi ye? Xêr gunî wan li stî wan bê. Min lo ji yolî te do bibîsê. Wî zanin hev rîsalê ji me xizmetkar re. Me bêje û exes ê di Sûriyê û Heleb û Şehba û exes ê me Libnanê cokê erê me quling bî em dayîn di kibî. Bes ez dixwazim ez we teşcîh kim heta ê Ewropa. Hesab meke kê qebûl kê lê qebûl neke. Yê xwe şorê Xwedê çek e û mesûliyetê Xwedê ew e. Elmuhim rojekê tê pişê Xwedê bisekine tê bêje min got bes wan qebûl nekir. Xwedê bi Hezqiyel re dibêje heger gibîstin nebîstin ya Hezqiyel tu bibê. Yê xwe deng ke. Muhimê te çi ye? Muhimê te tu deng kê. Muhimê te tu şorê Xwedê e'lon bikê. Emîn? Okey. Ayet 6. Dibêje ya ebne Adem tu yê xwe ji gêndiyo metirse, fela texaf mînhum û mumkin tehdîd ji te re werin, metirse, wela mîn kelamîhim, metirse. Dibê tu di nav miletkê de rûniştî eyn qircar in, qircar yanî kêfcal in. Kêfcal in, kêfcal, qircar dizanê ji vir de dixê, ji vir de deng dike, ji vir de. Yanî li te notên rehmê. Tu xêrê gêndiyo dixwazê bes vê milet li te notê rehmê. Hemû tu ji ku deng dikê? Oyet şeş. Ez jî hecana hindu dibim nehnî. Okey, oyet heft dibêje, Hizqiyel vê gotinê dike bi miletê Îsraîl gînî. Şi'tum im ebeytum. Xwestin nexwestin dike vê gotin dengê. Oyet heşt. We ente ya ebne Adem. Okey, gilê dawê heye ji Hizqiyel re. Hizqiyal berê te here bi milet re dengê dike çi bike dorê te heye Hizqiyal. Hizqiyal difikire eno ne hewakê bi kehên bo ewe şerîetê Xwedê rind zanê. Hizqiyal dixwest Xwedê bes bike dir bê Hizqiyal here. Ê no. Hizqiyal biskin. Poskê te dirêj nebin ez ke tiştekî bi te re jî bim berê tu bi milet re bê. Binêre Hizqiyal di ayet 8 dibêje Ve ente ya ibne Adem heva ne ji milet re lê ji kê re? Ji min û te şexsiyen re. Okey? Fesma ma ana mukellimuka bihi la tekun mutemerriden kel beyt el mutemerrid. Tu ne mutemerrid bê ser kê? Tu ne mutemerrid bê ser min î ki bi te re dengkê. Okey? Devê xwe veke ya Hizqiyal. Ez kê sifir bi te dim, ez kê şûrê xwe bi te dim, dibêje Hizqiya dibêje min nirî, dibêje min dî, min nirî, sifrik heye, destik heye, destik ono dirêj min dibê û kitob heye, yanî sifrik heye, şûrê Xwedê gî tê de yazmişkiriye, dibêje û ya diha dibêje Xwedê wê şûro dîno pîşê min û bi min re got çi? Û dî çi wê sifrê de, sorry, dî çi vê sifrê de pir tişt heye yazmişkirin. Wek birokê me hevdar den kir, Got lorandin heye û nizam weyl hene û pir tişt heye di gotinê Xwedê de hatiye zmişkirin. Îsahê siyê de dibêje feqale li ye ibne Adem kul ma tecidhu. Her tiştekî di vê sifir de hatiye ya zmişkirin tu kê çi bikî? Ayet yek Îsahê siyê wî negihîştine bira. Feqale li ye ibne Adem kul ma tecidhu Kul. Bibêje kul. Bibêje kul. Vê şûr tu bergî û mihtoc e tu zonibe ya Hizqiyal. Û vê şûr gerek tu bixwe. Paşê dibêje, Fefetehtu femî feat'emenî zalike derc. Min devî xwe vekir û vê sifir da min got bixwe. Çi bixwe? Şûrê Xwedê bixwe. Remzike ji şûrê Xwedê re. Okey? Ayet 3. Ve qale li ya ibne Adem it'im batnek. Zikê xwe tiji bike, me'dê xwe tiji bike ji vê şûrê. Hizqiya dibêje feakeltehu. Dibêje min vê şûr xwar û di hundir min de, di hundir devî min de fesare lî hilwan kel-esel. Wî zanin hundir Hizqiyal neşifî bî, hişk bî. Hişk bî, hişk bî. Wek wê erdê hano peqî ye. Hişk bî, ne umudi, ne reca, tiştek tê de tune. Mirî ye. Mirî ye, li ser xwe didê girî. Dibêje noko cî min di nav wano do ye. Ez kê bi kehên bamo. Cî min li vir e, cî min ne li vir e. Ê, pişê nehar xebûr sekiniye û gil xwe dinê. Xwedê bi Hizqiyal re got, Hizqiyal, rabe vê sifir bixwe û vê sifir eke heyat ke ecer di hundir te de çêke. Eke hundir te ecer lemîş bike. Eke ruhekî ecer bi te dê. Eke nirînik û ecer bi te dê. Eke hêvîk ecer te dê. Hizqiyal dibêje min vê sifir xwe min xwar. Bî hunguv devî min de çavê min vebî. Îro dixwazim ez te re bêjim. Berî tu xizmet ke. Imla batnak, imla cewfek, imla qelbek, imla fikrek. Heger ku tu ji vê nirîn, tu ji gotinê Xwedê têr nebê, dawê te vala ye, boş e. Xêr e? Lenî dawê Xwedê ji me re çi tehdîd dike hesab eleqetê me bi şûrê Xwedê re. Heger ku em şûrê Xwedê nizanibin em ê zû bikefin. Hikmê û quwet ne di merîfê me de. Ê min bîdûnî şûrê Xwedê ez ku kim bikim, ez nizanim di şûr re bikim. Bes kî quwet didê, hew quwet didê û hew hêz didê. Hizqiyel bi vê holî dike çar bi milet re denkê. Hûn zanin ehebba? Heger gi Hizqiyel berî şûrê Xwedê bixwaro, biçiyo nov milet, ekê bi dilekî hişk bi milet re denkir. Hûn zanin xêr e? Yanî ji miletê Babîl birîn bûye. Ekê bê wîn, wîn, wîn û Xwedê ke û Xwedê Xwedê nizanin naye Hizqiyel. Biskin. Şûrê min bixwe, bisebit di şûrê min de, fehm ke şûrê min dibêje çi, fehm ke dawê te çi ye, paşê here nav miletê xwe. Hîro plîz bifte li şûrê Xwedê re. Bifte li şûrê Xwedê re. Emîn ji navê wî pêroz re. Her xadêmek tu pê dihesê tu sor e, tu bûz e. Hin tesîrê te tune ez dixwazim ez te re bêjim biftile. Biftile وقال لي ابن آدم اطعم بطنك املأ جوفك من هذا الدرج الذي انا معطيه فأكلته فصار مثل العسل في فمي. آية 4 فقال لي يا ابن آدم اذهب امضي إلى بيت إسرائيل وكلمهم بكلامي. Here vê şûr ê min do te here û bi miletê xwe re bêjê. Dibêje Hizqiyel ez te noşînim nov miletkê tu no snokê û ne ez te dişînim nov miletkê tu zimanî gêndiyo nizanê û ne ez te dişînim nov miletkê tu seqefetê gêndiyo nizanê ez te dişînim nov miletê te. Û ez dixwazim ez te re bêjim heger gi tu biçiyo nov miletkî zimanê wan tu nizanî û seqefetê wan tu nizanî wanê îman kiro bes miletê te Wow. Wow şorê Xwedê çiqas pîroz e. Ayet dihe. Dibêje Xwedê bi min re got ya Ibn Adem wedî wedî Ibn Adem çiqas car dixwîne. Ibn Adem Ibn Adem Ibn Adem. Ayet dihe dibê weqala lî Ibn Adem kul bibêje kul. Ya Hizqiyel bidûnî şorê Xwedê tu nikonê tiştek bike. Wediya çiqas dûrê şûrê Xwedê di heyatê me de muhim e. Ayetê dehe weqale ibn Adem kul el kelam elezî ukellimuke bihi ew'ihi fî qelbek we esma'hu bi uzuneyk. Vê şûr terdîd ke mil vê şûr ciz'ek ciz'ek ji heyatê te bê. Amîn. Ayet dawiyek. Ve amdi izheb ila el-mesbiyin ila beni şa'bek. Bibêje beni şa'bek. Ayet dawde. Summa hamalani ruh fesema'tu xelfi min dengê wekî brûsk 20 dengê pir Hizqiyel dixwaze tabîr ke dibêje vê ew pir giran bî ser min dibê min dî dengê melaîke ew dengê serafîm ew dengê kerobîm ê ser erşê Xwedê Ê Xwedê li ser sekinê erşê Xwedê dibêje dengekê ecêbî min 20. Wa heba manê te hindo nebe wextê tu çêrê vê nirîn dike tu çêrê meselen tu kerobîm dibînê û çêr ji te re pir der ci tê ew dike mesel çêrê dike heger gitarê tu Hezqiyel dihe bixwînê şerh dike te re dibêje vê tiştno çi bîn. Ji te re tewdîh dike di Hizqiyel dihe de. Dibêje hevno kerobîn bîn, hevno melaîke bîn, hevno hozir bîn manê qeda, manê ê Xwedêkê bişînê û êrîş ew ê ekê êşek ê wînê ser miletê Îsraîl. Emîn? Emîn. Em ê dikim wî neecizî bin. Okey. Ayet 27 sahê 30 ayet 27 28 hela saheke heta sahê 20 bixwînim bes gehanokî her ne fûl hene û ne felafel hene. طولوا بالكم اوكي ji min temil kin ê pir çû اوكي sahê 30 ayet 27 û 28 Ma got ke çi bê dibe bi Kurdî dibe tu çavdêrî bê تكون رقيبا لشعبك امين دبيجي آية 28 إن قلت الشرير موتا تموت وما أنذرته أنت يا حسقيال قل دوريتا چيا حسقيال دوريتا تشورين من رنزون به و تی هر تب ملتی خور به هگر گه کسک مر کسک شریر بی مر و تا گوتنه من تا نگوند بیه اخوینه گندش تا دخوزم یا حسقیال چı؟ چı؟ ئەخوینێ گەندش دەستێ تا دخوزم یا حسقیال معنی چه؟ یعنی تو رقیبت نه الفاظی من تا خدمت کریه من تا اختیار کریه تو مسئوله ای ملت گلو ام اشخاص اما شور خود زانی روزا که امی بسکنیم پیش مسیح و هر کس که جمریه ما جملت ما مر و مسیح نوس نکر اتخوزم از سر بجم خوینه تا خوینه وان اشخاص نوش تا خواستن لانی خودت تا اختیار کرد معنی تا دنگه وی به و تا صامت کریه. اجبر ve فتره انا خوزم پر وعظ کم. یعنی هر شورک تدین دکه ت مسئوله پیش خوده. تیواری حساب کردن. معقولة تفي درمان زانه تزانه مسیح او خلاصکاره کسک لکلک تا در رشیه داره تفیر خبر ناده. معقولة معقولة في رونوهية مسيح هندر دليتا دوايا بروكيتا رعتا مريا عجب قبول كيف عجب قبول ناكي ببي. Qebûl kir, qebûl nakir, tu min li vê şor ji hundir te derkeve. Îtlaq ke. Îtlaq ke û tu ne mesûl e ser netîcê. Xwedê tenkê mesûl e ser netîcê. Mesûliyê me ye o. Ne mesûlê qisîs e, ne mesûlê xadê me. Tu vê şor tu dibîsê tu jî mesûl e. Em gî mesûl in ser vê tişt. Hemîd olan Xwedê ne xêrê nax gêndiyo veqetan ji xêncî miletê misliman bin. Ez Xwedê ne xêrê nex min veqetan di gundê min de. Tu Xwedê te ne veqetan di xêrê nex di malê te de. Ne ma ne tilenî tu mumeyez e bes li manê tu dengê Xwedê bê tu e'lan kê. Tu e'lan kê. Amîn. Amîn. Okey. Ayet 22 nefs îshah ayet 22 Dibêje destê Xwedê ser min bî û bi min re got, Robe Hizqiyel here cîkî ez kir te ro deng kim. Izheb ila buqa ve hunake ukellim ukellimak. Ji sahê sisiyê ayet 22 23. Ehebbe ez dixwazim hano hêk sualek hano wec la wec. Wextê ez Hizqiyel dixwînim û ser Hizqiyel hatiye ozmişkirin, dibê Xwedê bi Hizqiyel re got Hizqiyel derkefe, ji ku derê derkefe? Ji eçqa. Ji ku derê derkefe? Ji vê umûrê di serî te de. Derkefe cîkî. Ez kil û derê bi te re deng kim. Qasê efkar û dexet û şixul û cenûb û dinê û nizam çi wekê çi bibê wekê çi bibê. Hizqiyel Ala fikra tu ku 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 kesek ji me tu nikonê bê Hizqiyel ji min çêtir bî. Hîn ez te qenê ne ebd in, Hizqiyel ebd bî. Hizqiyel bindest bî. Hizqiyel here veqete ji nav wan derê, ji nav mile derê, here cîkî tu bi min re terkîz ke. Bes oa tu telefînê bi xwe re bê. Lenê tu telefînê bê herkê tu kê bibê emîn tu kê çavekê li WhatsApp xê. Tu bibê emîn tu kê here TikTok. Tu kê emîn tu kê sûretî nizo bi kê ser Instagram bînê. Telefînê jî mebe Hizqiyel. Ez û tu bi teng kê. Here we derê ez kê bi te re deng kim. Ayet 23 dibê fequmtu ve xerictu ila al-buqa ve iz bi mecdi Reb waqif hunake. Ez çûyim ve re'eytuhu inde nehr al-Xabur. Dibê ez çûyim dibê min nirîn ê Xwedê dî, min huzûrê Xwedê dî, dibêje lingê min sist bîn ez ketim erdê. Fexerertu ala wechî ez do ketim bi çûngo ez ser rûçik ketim erdê. Fedexele fîye ruh ve eqamenî. Bibêje fedexele fîye ruh ve eqamenî. Ez ser rûçik ketim erdê û rihê Xwedê pîroz ket hundir min û min ro kir. Hîro ez dixwazim ez te bêjim we'd ji min û te re ye, soz ji min û te re ye. Okey? Hîro heger egi tu pê dihesê tu vê umûdî tu vê reca e û ew bes vê nov hano enwan li ser eniyê te tu mu'min e tesîrê te tune ye. Ez dixwazim ez te bêjim heger egi tu mirî ye Hizqiyel çêrî bi me dibê min îxtîbar kir fedexela fîye rûh we eqamenî. Ez ji hundir ve rakirim, e Hizqiyel kê ecar rakirim. Mu'min û bidûn eleqa me rihê pêrûz mirî ye. Mirî ye mirî. Weke nîse taksî rabin rabin rûnin rûnin emîn emîn rabin rûnin herin rabin rûn ha no. Ve qisîs nihat negot got şorê Xwedê ruh û heyat tê de heye. Heyat tê de şorê Xwedê de heyat tê de heye. Heyat ji min û te re heye. Emîn? Okey. Ayet 24. Dibêje fedexele fîye ruh ve eqamenî ve qale lî izheb igliq ala nefsek ku derê? 24. 24. Hevû 23 ye. Ê ser televizyon hevû 23 ye. Bes biftîn oya tiştê xelk bixwînî. Dibêje fedexele fî ruh ve qamani ala qedemî summa kellemeni bi mir got here malê xwe fî wesat beytek. Ayet 25 ve ente ya ibne Adem. Feha hum yad'un aleyka ribatan, Here berî tu denkê, berî tu şûr pê dê, here wextekî bi tenê bibe. Here molê xwe, اغلق على نفسك في وسط بيتك. احبه احبه مؤمنين ê şotêr kê vê cumlê got? Kê vê cumlê got? Yesûa got çi? Got wextê tikê li mêkê têkef molê xwe we اغلق الباب. Hizqiyel berî ti herê ti mihtac e ti bi tenê rûnî. Ti mihtac e ti ser xwe bifikirê. Wî zanin ehebe her carê ti bi tenê rû dinê ti wê çaxê ti însanekî heqîqî ye bi Xwedê re. Lef û deweran namînî. Ge bes ter got benî Adem xelas tişt nema. Heta kab namîne. Xêre dibêje gerek ti bi min bi tenê re bê manê ti heqîqî bê. Tu zanî ti heqîqî bê, ti mutwadi bê, ti zanibê ti şûrê min ti çû bieyşê û ti şûrê min çû istiqbal kê. Emîn? Eheba hûra dixwazim ez te re bêjim bi şekil şexsî. Alo. Okey. Bî çiqas wext no no tu şexsî ye. Min eynek bi eynî. Ji kî cix do tu Kîtab Muqedes û hindirî te bi tenê kî cix êxir wext bî tu vê rûnişt bi tenê ne di kinîsê de. Milo terîx werî bîrê te. Solê Zelîhê me çûy Sûriyê. Wextê Evdî me. Erê em dikin bes tu zanî çi xwe tiştekî heqîqî ye? Zanî tiştekî heqîqî ye? Hizqiyel berê Teharê, tu mihtaca Teharê di malê xwe de. Tu ji malê xwe de bibelşê ya Hizqiyel. Tu ji malê xwe de vê şûr e'lan kê, vê şûrê nebewî. Berê Teharê milet re deng kê û tu wext bi min û xwe re derbas kê. Ehebba, tiştê muhim di heyatê te de wext tune ye. Şixul, mol, nizim çi. Ez timî vê şûr dikim. Ez dibêm tiştê muhim di heyatê te de tu xilq dikê, tu çê dikê wextê jê re. Heger ku tiştekî muhim bê tu jê re wextê çê dikê. Ez dixwazim ez te re bêm. Wext pir car heye min jinkê min ji min dihesidê. Dibê here here bixwîne here here bixwîn. Tê nebe min dijminliqîk fêr kiriye. Here bixwîne. Ekter wext bi qîmet û tu lê poşmam nabê. Wê wextê tu bi tenê rû dinê şorê Xwedê re. Tu dêw distînê. Naka ez nabêm wextê jinkê ne muhim e. Ne wextê jinkê ne muhim e. Bes hercana gizgize mabênê we çê dibe pano bi dero dikefin. Bes Xwedê ne wenokiye. Ez dixwazim ez te re bêjim. Ez rica ji te dikim heger tu dixwazê tu mezin bibê, tu di îmanê de mezin bibê, tu bilind bibê, wextekê çêke. Wextekê çêke. Berî tu ji vir derê, tu ji vir derê tu neha tu tehdîd nake. Berî tu ji kinîsê derê bibêjî ya Xudan, lanî tu musteheq e, tu di heyatê min de bê û tu musteheq e wextê me giyê te bê. Neko ber me elimandin. Hîn em çiçik bi ber me elimandin. Got Allah wahid û nema ji tixêncî wî îbade ke. Bes were wextê wî Xwedî di heyatê me de ye. Bi şûr re, bi nov ve. Lê ji ber wê Xwedê musteheq e te ehsen wext di rûyê xwe de pê dê. Nedî, cêm, nizam çi. Please. Please. Û ez dixwazim ez te re şexsî em bibim. Pir kes ji me ye Xwedê bîrêgên dikiriye. Û wextê te here tu xwe pî xwe ser xwe bigire kir te re hey benî odum tu li ku derî. Seddiqnî. Ekib te re bêjê benî odum tu li ku derî. Hûn zanin wek Êrmiya Esîsnî hat li ayetkê telîq kir û vê ayet ji vê ayetê negerî Hizqiyel jî we got. Ah ya Reb. Ah ya Seyyid Reb. Ah ya Seyyid Reb. Zanin? Heger ki çi muşkile heye, çi êşek heye, ez te teşcî dikim. Tu hîro tu herê molê xwe. Heger ne molê te, tu derkê xwe bînî tu bi tenê û tu herê tu çavê xwe bigirê û tu vê re bêjê. Ah ya Seyyid Reb, ez kê çi deng kim pişê te çi deng nekim. Rihê pîroz ê quwet bi te dê û ê hêz bi te dê. Ayet 27. Fe iz kellemtuke iftah femek fetequl lehum hekeza qale seyyid er-Reb. Hizqiyal, Hizqiyal gerek tu bisebrê, gerek tu bisebrê wextikê were tê şurê min rind fehm kê û tê biîşê paşê tê bê hekeza qale seyyid er-Reb. Ehebbe, piştî dawê Hizqiyal bi heftokê, bi heft ro Xwedê nehîşt Hizqiyal deng kê. Hûn zanin xêr e? Gerek Hizqiyal ji xwe di dest pê bike paşê deng kê. Manê Hizqiyal bi birîn day nake. Manê Hizqiyal bi xedab day nake. Hizqiyal hara min te diya hara tu hara min te diya. Wextê min tar got tê deng kê wê çoxê tê deng kê. Manê tu çi deng kê? Manê tu bi hikmê deng kê. Manê tu bi baqilbîn deng kê Hizqiyal tu bi marîfê deng kê. Tu ne dibêjî Xwedê kê we honokî bike û Xwedê kê we li bêjingê xe û Xwedê kê we sîxoro ke û Xwedê kê we no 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 ya Hizqiyal no. Hîn tê xero bikê. Şînê tu çêkê ya Hizqiyal tê xero bike. Emîn? Emîn? Di sehê çorê û pêncê de tu dibînê remzik heye ji Hîsar re, Hîsarê Orşelîm, ê şek ê ke were ser miletê Orşelîm e. Heyî me hevo jî xelos kir û me hevo xelos kir û hevo me xelos kir. Tiştê ê tewrî çetin ser Hizqiyel, Hizqiyel tu xwedî heq û rêkê heq û rostî zonê, tu vê bes dikê bi miletê xwe re bê bes miletê te gul te nokê. Çiqas çetin e. Çiqas çetin e tu derê ji Xwedê re ser keskî xwe berdê, hewa guno dê te. Xwedê bi Hizqiya re dibê bîstin nebîstin xêrgunî wan lê stî wan bê. Bes ê te, ê te û ê te, ê te şexsiyen ya Hizqiyel rojek were tê li pişê min bisekinê û ez ê bi te re bêm. Filon kes, filon kes, filon kes, filon kes, filon kes te nas dikirin Û û diçûn mirinê û te gêndiyo înzor nekiriyo nê te şorê min ne gond gêndiyo. Û xwînê von ya Hizqiyel ez ji istî te dixwazim. Waw çiqas mesûliyêk e. Hûn zanin çi ye? Dawê. Dawê, gule gule, dawê ne qusîr av ke dawê ne herim ez cîkî xwe vekim a îxasê belokim xelk were îçtîmaî û here. Hevon ne dawê ye. Tu zanê dawê? Dawê her carê tu pişê Xwedê sekinî tu zanibê muhimê te Tu ji vê miletî re xeber dê hekeze qale Reb. Dawê tu zanibê heger gi Xwedê te ro kir reqîb ji vê miletî re, dawê tu zanibê mesûleti di vê istî te de yê vê miletî. Rojek were xwînê vê milet ê te Xwedê dîno sergên di ekê ji istî te were xwestin. Ji ber wê heftê tê sîs nîwanê ser enbiya kezeba dengê. Tu dibînê ayetê sehê 80 tu dibînê dilê Xwedê dêşî ser milet çû esnam îbadet dikirin. Sehê 80 heta dew yek tu dibînê Xwedê kebî timsalek hebî vêr digotin îlah Temûz. Dilî xwe de mebe îlah beb xwe boyx meke rast we dibê nivîginde. Îlah Temûz nivîginde. Tu dibînê Xwedê bi Hizqiyal re dibê Hizqiyal were were Hizqiyal ez kê te bibim ez kê nirînekê pêş te kim di hundir heykel de xelk Xwedêkê îbadet dike xêncî min. Noko milo skenarek hebû û fîş li dilid me birekibîyo û te êsta kir ji xwe re çend Xwedêkê li vir derê. Xwedê pero, Xwedê şixul, ne Xwedê çi? Gile gile Xwedê hêvdar min rono dike. Çer bozongo dike. Hêvdar ji wan hez dike. Gile gile Xwedê bi Hizqiya re dibêje Hizqiya were ez ke pêş te kim. Xokê min birokê min. Heta ciz'id mixfî heta ciz'id mixfî ê di heyatê me de li pîşê Xwedê tazî ye. Hizqiyel, Ez dibêm û ez şexsiyen tehlîlê min, heger gi Xwedê do wiston bi Hizqiyel re, ekîd Hizqiyel re digot, got erê ya Rab, hîn te nizanî hîn çi kirine, hîn filan kehînî hano kiriye û filan. Xwedê got, Hizqiyel, were ez pêş te kim. Tişti ê vaşortî ez ke pêş te kim, were. Wersek di heyatê vî de çi heye? Lê gulê gulê, were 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 Hizqiyel, gulê heyatê Ebdûyî wersek e. Xwe li pîşê we dike nizom çi ye wersek wersek e. Allah dikim ki Ebdû ki kes Ebdû em heq herwano dertê şelf okey were dibêje min çî dî çiqas xelk heye di şevreşiyê de ew di tengiyê de esnoma îbadet dike. Xokê min birokê min heta ciz'ê mixfî ê ji heyatê me ê dilê te jê nobê ez dixwazim ez te re bêjim mekşûf e û tazî ye pîşê Xwedê. Tu li kenîseyê çiwa tu hur e. Tu konê ser min temsîl kê, bes ser wî tu nikonê temsîl kê. Wîn zanin tiştê dilê Hizqiyel şikand, Îsahê dihê de bi sebeb korê ê milet kir û esnam îbade kirin. Texeyel kin di malê Xwedê de ne Xwedê îbade nedikirin kes din îbade dikirin. Wîn zanin tu enwanê Îsahê dihê dixwînî dibêjê, Wefaraqa mecd el-Reb el-heykel. Heva malê Xwedê ye. Çi fêde heye heger heva malê Xwedê ye û Xwedê di dilê me de tune ye? Sual. Heva malê Xwedê ye nameşe em xeber tê de bên. Heva malê Xwedê ye nameşe ye nizom em çi bikin. Heva cîkî pêrûz e. Çi fêde heye heger gi dîwar pêrûz bîn û dilî me ne pêrûz bî? Xokê min birokê min Xwedê nedikê vir de rûdinê. Lê Xwedê di dilî me de rûdinê. Dilê me malê Xwedê ye, ne kevir malê Xwedê ye. Okey? Ji ber wê di peymanê ecer de em nedibên camî malê Xwedê ye û em nedibên kinîse malê Xwedê ye û em nedibên laliş malê Xwedê ye, em dibêjin dilê me malê Xwedê ye. Em kê herin malê Xwedê? Na, na, malê Xwedê di dilê me de ye. Û hûn zanin xêr gotin esnam di malê Xwedê de hene? Her kes ji me ti dilî xwe fehs ke çend Xwedê di vî dilî de ne. Yesû di vê dilî de, pere digêçê jêr de ne û milk digêçê erdê de. Û vê qopî tê de reş, vê qopî vemekin. Xêr e, hevno 20 mer tê de ne vêr dayî nakim, bêlin bon. Hevno ji rê hesêb rone. Encet, encet çiqas muhim e. Evê tişt deyn dikim, ez ne ji we çêtir im ez deyn dikim. Wextê vê tişt ez dixwînim vê sibe dibêm waw ya Reb şorê te çiqas Ji te dik herin, tu derê kinîsê ji te dik herin. Xêr e? Hûn sê xwedîya îbade dikin. Çend xwedê di dilî te de heye. Tu pîşê xelkê tu xwe dikê tu miftî ye tu rind e bes çend xwedê di dilî te de heye. Te çiqo kes ro of nekiriye. Ji ber wê çiqas muhim em hoj dilî xwe bin. Ewlewiyê ê kê ye di heyatê me de? Heba. Ewlewiyê tu zanî sekseka? Ewlewiye kî ye dilî te de tu wext didê wî. Ême ke xadêm ez elimîm badî fetrok yanî fetrok dirêj şiya elimîm ez xizmet nakim ewlewiyê. Gerek di binî Yesûa re bê. Di binî Yesûa re bê. Wextê tewrî mekin muhim ê wî ye. Heto heger gi xizmetê me çiqas rin bê, wextê me bi wî re tune bê, yewmen me seyufaraq mecd Reb hazel mekan. Ez ne we dixwazim. Ez ne xizmetê we dixwazim. Lê ez we dixwazim. Çi fêde heye ge me Xwedê xizmet kir, xizmet kir, xizmet kir û em ne ê wî bîn. Îsahê dew yek. Yalla yalla Hemûdê yalla. Ha? Ha? Seddiqnî ez jî bitarim me. Bes ez nixwazim ez xwe ser şûrê Xwedê re çekim. Ben şûreke teze tu bibê. Emîn? Îsahê dew yek emelek, hêvîk, recaek, ecere ji Xwedê do. Hizqiyel ez zanim vê mileto çiqas esnam heye di heyatê gindi de. Û ez zanim çiqas şer heye di heyatê gindi de. Hizqiyel ayet dew nihe, sahê dew yekê ayet dew nihe dibêje, Ku wextê vegerin her kes ji rêkê xwe pîs vegerê û tûbe bikin. Ez soz didim ez ê dilekî ecer pê dimê, dilekî yek. We ehebbe, sekseke, dibê we a'tîhim qelben wahîden. Binire, pir eşxos heye dibêje çi dibêje? Lo bi min min şexsîyen ro, bi min şexsîyen ro mumkîn hezar carî gotine. Em notên kinîsê xêr e, la her yek ji wî xerobtir e. Qusirê me ew ke tu jî ji me xerobtir e. Elo, notê kinîsê xêr e, lo îşte mabênê filonî û filonî hîn derin kinîsê jî. Bes qusirê me ew ke tu min dibîsê lê tu li me sê dikî, tu jî tu ji me xerobtir e. Xêr e xulatî, kirmancê me çê nabe. Kirmancê me çê nabin. Bes ez dixwazim ez te re bêjim şûrê Xwedê dibêje we a'tîhim qelben wahîden. Tu ne ji Xwedê fehmantir e û tu ne ji Xwedê hekîmtir e. Heger gi miletê me heyotê xwe teslîm ke Yesûa Mesîh konê dilek ecar me dê û konê me çêkê. Gilgilê ez ji xwesê îxtîbar nekiriye. Meselen şexsek deha sal tê kenîsê bîkûn îxtîbar nekiriye ne? Bîkûn dibîstê o kesek îxtîbarê xwe xeber dê dibêje min Mesîh di xewnê dî. Maşallah bes tu xewno dibînî. Ew terqê xwe dike di hundir xwe de terqê xwe dike tu zanê? Wê şexs gilê şexsê nehotî xeyrandin îman nake kesê hembergên dotî xeyrandin. Şexsê wîladê ecer nebiriye Heger ge tu pîşegên di melaîk bî tu di vedarê re bifirê, ji te hîna noke xêr e. Lenî wî tehm nekiriye. Wî tehm nekiriye, nizanê. Ji ber wê wîn dibînin çiqas eşxasên hene selbî ne. Û exas ser Facebook. Wîn ji xwe re xelkê dikane wilo pisxolkî tu qe min nas nake. Te ne coro min dîye, te ne coro min re doyê standiye. Xêr e, timî fikrê selbî. Lenî tu selbî ye, tu di fikirê xelkî selbî ye. A'tîhim qelben wahîden we ec'al fî daxilihim ruhan ruhan bi ism Rab Yesu'al Mesîh em ji vi derê derin ê me giştiko ruhan cedîden quwetko nû hêvîk nû recaekî nû ne bi quwetê min xokên birokê min ne ne ew we dibê ê şûrê Xwedê we pêçî Xwedîn ser şûrê Xwedê we dibê dibêje û ez ê wê dilê kevir Rokim û ez ê şûnê ginde dilekî lehmî, dilekî bi goşt, dilekî nerm ya Hizqiyal min li wer bîrê te. Wek min çû dilê wê dilî te kevir ro kir min dilekî nû do te, ez ê bi miletê xwe dim jî. Likey yesluku fî feraîdî we yehfizû ehkamî we ye'melû bîha we tekunûne lî Wîn bi miletê min bin û ez ji we re kî bim? Ez ji we re bovik bim. Ayet 21. Emme lezîne qelbehum zahib wera qelb mukrehatihim we recasetihim fe innî eclib terîqehum ala ruûsihim yeqûl es-seyyid er-Reb. Îkê biftilê ez ê dilekî pok û rihekî pok bidimê. Î noftilê Û dixwaze pê here pê mol û milkê vê dinyayê kefê û xemê ginde kinîse moye na moye elmuhim mêrek bisêfrê. Kurdistan çê bî çê nebî umrê no. Elmuhim mêrek bî û nongê. Çi dibê milo bê. Û rast eşxasê hoqo enanî hene di nav me de. Enced ez te re dibêjim. Û bi dilekî êşek ez we dibêjim. Bes no. Ma yezrahul însan iyyah yahsud. Hizqiyel tu gotinê min e'lon ke, î gotinê min înon kir û fitilî, ê heyot kî nû bînê. Û nono î dixwazê xwe ji min fehmontir bînê. Û înon nekir, Ma yezrahul însan ya Hizqiyel iyyah yahsud. Oyet dew, Îshahê dew du oyet şeş. Ez dixwazim tu vê oyet bi şekil şexsî tu ser xwe tu e'lon kî, tu kî ye? Oyet dew, Îshah dew du oyet şeş dibê, Ve ihmil ala ketifike qudam a'yunihum fil itme texrucuha tugattî wechak fela teral ard li'ennî cealtuke Wow Ya Hizqiyal cealt lixellîke ibra ya Hizqiyal Ya Hizqiyal lixellîke ibra ec'aluke aya Tu oyatik bê, tu zanê tu sûratik bê, tu hudûrik bê li pîşê miletê xwe ya Hizqiyal. Hîro tu ayê ya ji molê xwe re. Tu ayê ya ji hevolot xwe re. Tu ayê ya ji mentiqê xwe re. Tu oyat a oyat. Gulê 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 Xwedê çi qîmet didê însên. Cealtuke aya ya Hizqiyal. Cealtuke aya ya Hizqiyal li beytî Îsraîl tê şûrê min tê bi gêndîyo gînê. Êxir feqere. Sah dewsê. Sah dewsê. Pênc deqo min ro terkîz ke. Me xelas kir. Xelas. Sah dewsê. Ve kâne ileyye kelam Rab qailan ya ebne Adem. Ê hemû dê çû bî vê benî Ademo. Seddiqnî tu diku kevî benî Adem. Tenebbe ala enbiya Îsraîl, ekê dest bi kê bike, ekê dest bi xizmetkaro bike û dest bi kehenê bike. We qul lillezîne hum enbiya min tilqa Yani texeyil ke Xwedê wan nas nake. Wano xwe kirî pêxember in, bes wan. Wan vê ritiba ji xwe re çêkir. Wan vê şixul ji xwe re çêkir. Xwedê bi Hezqîya re dibêje here tê bi wan pêxemberina re bê min tilqa zewatiyê. Dawê min ji wan re tune bê. Ez xwestim virrakin. Û dibêje hakeza hakeza qala Seyd Rabb virrakin min wan negotiye. Binire dibêje ve qul lehum Ê mkonin erd kin please. O yesê hakeza qala Seyd Rabb wey lil enbiya el hemqa el zahibun wera'a ruhihim ve lem yeru Tu zanî wera'a ruhihim yanî wana ji xwe re disefnê. Û bi xelkê re dibêje Xwedê wana got. Ha? O ya çor Enbiyaeke ya İsrail saru kesealib fil xerab. Wextê deynûnê hot Xuddam namon. Kehenê namon. Tengî kot namon. Xêr a? Lenî xêr xêr a esas ne sobit bî tiştekî çiçik hot gî çî. Ha? Dibê bîn wekê çi? Wekê revîya. Olan reva dibîrê te. Cokê em ji endara tên wextê min vê ayet xwe olan hat bîrê min. Coka em ji endara da tên wana şî ser şîva. Me dî wana revîk wana yewaş yewaş do ket. Olan serî xwe belûr de got eew te bidîyo. Wextê min wextê min vê jû min zanî çû revîne vina. Ayet heft. Dibêje lem teru ru'ya batile ve tekellemtum bi errafa Wow! Eheba heger givê tişt ser kehenê ser xizmetkarê Xwedê Hatiye yozmîşkirin em ke kinîsa gerek em çi xweş xwe bin? Dibê ez xwestin were ê wan kinîsê ê bar bin me hevot xewnê dî bes virra dikin. Ha? Wow! Dibêje ru'ya bat ru'ya battala ve tekellemtum bi arrafa kaziba qailin wahyu Rabb ve ana lem etekellem. Van eşxwestinê hicêba dera dikin. Xwedê hano gotiye. Ez dixwazim ez rîsalê hêk mubaşer, dîrek. Her ji şexsekî hicêba dike û nizam çi û nizam çi û nizam çi û ez te re bêjim Xwedê hano kî bi te re dibe. Ez dixwazim ez te re bêjim her şûrek tu dibê li ser zimanî Xwedê me yezra'ul însan iyah yahsud. Vê 50 dolarî û vê 100 dolarî bibe. Bes ez dixwazim ez te re bêjim ê bi zihêr bê bi çavê te rû derê. Bi zihêr bê, bi kirratî bê. Wekî ew ê gotî bi bi kirratî li ebî dibê. Seddiqnî ne ewa dibêm. Lê binêre dibêje kehanê di wextê çetinbînê de wekî revî û revîn. Wextê çi hat? Wextê tengi hat. Wextê tengi were seddiqnî ne 50 dolar û ne 100 dolar ê te xelas kê. Zanî çi ê te xelas kê? Emanê te ê te xelas kê. Emanê, sidiq. Ê til pişê wî sekinî bê. Ê te xelas bike. Lizalik ayet 8 lizalik هكذا قال السيد الرب إنكم تكلمتم بالباطل ورأيتم كذبا وأني وافر دنكر لذلك ها أنا عليكم يقول السيد الرب دم دم ميرايا آياتنا وتكون يدي على الأنبياء الذين يروا. Ez ê van ji nav miletê xwe veqetînim. Ez ê veqetînim, ez ê van hilbijêrim. Ev ne musteheq in di nav miletê te de hûn ê Hizqiya. Paşê, fî kîtab beytî Îsraîl. Wow! Yanî ez ê navî van çi bikim? Bimihînim. Ê cokê ne tê zikrandin bîrê kesî vê şexsî xizmet Xwedê dikir. Okey? Û di kitabê de ne tê zin. La yedxul wela ila ard İsrail la yedxulun fete'lemun inni seyd ana seyd Rab. Ayet deha. Min ecli ennehum dallu şa'bi. Manê milet çi kirin? Hindo kirin. Bi milet re gotin ma tirsin selama. Ma tirsin selama. Xwedê tiştek nake. Xwedê ji te hez dike. Allah muhebbe. Dibêje qailîn selam ve leyse selam. Wahid minhum yebni haitan ve ha hum yaltumunehu biltufan. Gotin selam selam bes selam tune. Heta îshah 20 tu bixwînê. Xwedê rumûz da dide Hizqiyal carna çêrê çûkî dike, çûkî hişk dibe fêde tune. Cokê çêr jêne zinakor dike, jinko ku zinakor dike. Corkê çêrê wehşikî mufterês dike, dibêje honokî deynûnê ekê were ser serî milet. Min ecli ennehum dallu şe'bî qaîlîn selam we leyse selam. Kam pê bisekinin ji kerema we bê. وأعطيهم قلبا واحدا وأجعل في داخلهم روحا جديدا وأنزع القلب الحجر من لحم وأعطيهم قلب لحم لكي يسلكوا في فرائضي ويحفظوا أحكامي ويعلموا بها ويعملوا بها وتكونون لي شعبا فأنا أكون لكم إلها. Vê sibê em hatin bi hevdora me şorê Xwedê 20 û me qisetê Hizqiyel me qisetê Hizqiyel me xwend. Me got mane sê navê Hizqiyel ano Xwedê quwetê didê, Xwedê hêz didê. Me got kitabê Hizqiyel, pêxember Hizqiyel yozmîş kir. Me got Hizqiyel kahîn bî. Me got Hizqiyel wextê dawê Xwedê jêr hat si salî bî. Me got Xwedê kir reqîb li ser miletê Îsraîl. Me got sifir Hizqiyel sifirek nebewî bî û Hizqiyel ji pêxemberid mezin e. Me got Hizqiyel mesbî bî. Di bin ubûdiyê de bî. Xwedê gende îxtiyar kir manê bi reqîb bê ser miletê xwe. Bi reqîb bê di malê xwe de, bi reqîb bê ser miletê xwe, ser şe'bê xwe, reqîb bê di kinîsê xwe de. Her kesik li me sêr dike, gite û aîlê xwe wîn bi hevdiro li me sêr dikin, ew tu bi tenê ye. Hîro elmê dikim wek Xwedê Hizqiyel dawet kir û ruhekî ecer do Hizqiyel û Hizqiyel dengê Xwedê ye, Hizqiyel reqîb e ji Xwedê re. Xokê min birokê min hîro ez dixwazim ez ter bêm. Her kesek Xwedê şixulik daye me, mumkin tu sengerî ye, mumkin tu hedad e, mumkin tu nizam çi ye, mumkin tu nizam çi ye, bes ez dixwazim ez ter bêjim hewiyê te Ji cem Xwedê ji vê mastera tu reqîb e. Tu reqîb e. Tu reqîb e di malê xwe de. Tu reqîb e di kinîsê xwe de. Tu reqîb e ji miletê xwe re. Hev mesûletê me ye. Heger ku te îman kiriye hev mesûletê me ye. Û me her ya kesekî çavê xwe girtiye. Tu dixwazî tu bi Xwedê re bibêjê çi? Berê em xîtam bikin. Tu dixwazî tu vê re bêjê çi? Bi şekil şexsî tu dixwazî tu vê re bêjê çi? Piştî me şorê Xwedê 20, dûrê te çi ye? Ji rihê pîroz bixwaz min li pişê çavê te oşkere bike. Dûrê te çi ye? Ji rihê pîroz bixwaze. Milo pêştekê tu li ku derê ye? Ji vê şûr gîma xwend cî te li ku derê ye? Ê min wextê min vê ayet no dixwendin bi şekil şexsî. Min got ya Xudan ez tûbe dikim her carê min bi Xwedê min kir û got Xwedê bi te rano dibe û min cem xwe wegot. Min af ke ya Xudan ez tûbe dikim ez tûbe dikim. Heta di we'z de min got ez tûbe dikim her carekê min tişt cem xwe got. Ez tûbe dikim pişê te. Ev wextek pîroz e, wextek muqeddes e. Em ê ku herin derkevin derve, her kesekî herê şixulî xwe tê herê exbaro bibîsê. Bes vê 5 deqe no te çavê xwe girtiye. قم يا حزقيال فأكلمك. Te li pê sekiniye û no Xwedê şorê Xwedê şexsî bi te re bê bi isim Rabbi Yesû Mesîh bi dilî te re bê. Bi dilî te re bê. وأعطيهم قلبا واحدا وأجعل في داخلهم روحا جديدا. روحي كبرياء، روحي عدم غفران، روحي إدانة. الميدكم باسم رب يسوع المسيح يا رب. تجهندر ما تشاكل. ازيد دلك بادم دلك إياك. دلکی بروک و خوک تێ دە بافدڕۆ نۆڤێ خودێ بلند دەکەن نۆڤێ خودێ پیرۆز دەکەن صادقن بمڕە. Xokim birokim min te çavê xwe girtiye. Dixwazim ez te bêjim heger ge kesin he di dilê te de te jê re av nekiriye. Merî xoyîn bê bi miletê Xwedê re, xoyîn e bi Xwedê re jî. Merî ne duxri bê bi miletê Xwedê re, ne duxrî ye bi Xwedê re jî. Ji ber wê ye dixwazim ez te re bêjim wek Hizqiyel, Ah ya Seyîd Reb tu min re hurû bike. Tu min re hurû bike ez xadimekî heqîqî bim. Ez konim pîşê jinkê xwe temsîl kim. Ez konim pîşê kinîsê temsîl kim. Bes ya Xudan her tiştek mekşûf e û eryan e pîşê te. Ya Rab li mêkirinê min şexsî ya Rab ez te dixwazim. Em kinîsê yekê ya Rab, em kinîsê kurdî, em cîlî ê yekê ya Xudan el ber te digerim ya Rab. Ez te dibêjim ya Rab tu hezkirinê olemê tu ji dilê me derxe. Û hezkirinê miletê me di dilê me de biçîn ya Xudan. Hezkirinê şûrê te, hezkirinê peyvê te, hezkirinê melekût di hundir me de biçîn. Ya Rab ez mê dikim tu hezkirinê olemê ji dilê me derxê. Hezkirinê şixul, hezkirinê pere, hezkirinê sefer. Ya Rab we got dike wînkê vê gi tişt li ser vê erdê bêlin. Wîn teze hatin, wînkê teze vegerin. Ji ber wê milo çavê we li ser melekût bê. Ya Xudan ez mê dikim bi şekil şexsî. Ez dibêjim tu me ke kinîse, tu me hîmaye dike û tu me mehfeze dike ya Xudan. Hezkirinê alemê tu ji me derxe. Ya Reb emanetê te di dilê me de be. Em qudwê bin pişê miletê xwe ser te. Em qudwê bin, em xudem û kehenê gûr di dilê te bin ya Xudan. Tiştê em kê li ser man berdeng kin em li mal cî we bin, pişê miletê xwe jî we bin. Em heqîqî bin. Em naxwazim ser kinîsê me jî wer gotin. Wek te ser pêxemberê Îsraîl got, Necesû ismî beynel umem. Li kinîsê tiştek bîn, li pişê alemê tiştek din bîn. Ya Rab tu li me werî rehmê. Tu bi me re hûr bike. Tu bi me re hûr bike. Xokê min, birokê min, her bovkek, her dêkek tu me dibîsê. Ez dixwazim ez te re bêjim ji hûr û do tu reqîb bê ser qiçkê xwe. Te reqîbê ser qîzê xwe ser lewî te. Ez nizam Xwedê xêr vê tişt tonî bîrê min. Bes ez dixwazim ez te re bêjim. Berî tu sekî alem çi dikê? Milo çavê te li qîzê te bê, milo çavê te li wî te bê. Te reqîb bê ji gendiyê re. Sibo berî milet ji te were xwestin, jinê te û qiçikê te kê werin ji te xwestin pîşê Xwedê. Emanetê te bi jinê te û qêzikê te re çi bî? Please ji keremo te bê, reqîb be, binire ser heyotê lowî xwe, binire ser heyotî qîzê xwe. Heger ge ey tiştin heye di heyotê wan de ne gor dilê Xwedê ye. Ez dixwazim ez terbêjim ji wan re li mêke. Kêla gendî bisekin hew ne bi hocetê te ne. Heger gitin neçû cem gendî alemkê wan bidizî. Wextê alemê wan dizî tê lûma neke. Alem şirîr e, alemkê wan bidizê. Ez te re dibêjim. Ne belkî alemkê wan bidizê. Heger gi qîmetê xwe di mal de nedîn alemkê wan bidizê. Û heger hezkirin di mal de nedîn Ekê herin li hezkirinê virrî bigerin. Xelk wan meslehetî çin îstiqbal kê û meslehetî çin bi wan re bidê û bistînê. Îro dixwazim ez te bêjim, tu ket malê xwe, e'lan ke ser malê xwe. Tu dêke lê tu baveke ya Xudan e reqîb im di malê xwe de. E reqîb im di malê xwe de, e reqîb im di malê xwe de. Hemû dê deng dikir û ev tişkî tenê difikirî min.